A hmaisa bikah caan ṭha damna kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuan deuhte ah khan kan fale sinah ka va kal ta le kan fale ka va zo hna le atu hi cu hlan deuh ahcun unawl kha a dir ah khan 100 ah 80 hi biakinn kan phan a ti. Ka va kal le ka zoh le 100 ah 99 kan si rua ka ti, tuzan lei hi kan tling dih tiin ka ruah. Bawipa ṭha tuk, kan i lawm, Bawipa nih caan ṭha kan pek. Cun hika hin Van Bawipu zong kan chairman pa ai laklawhnak kha zeidang ruangah si lo, ṭha tein kan chimh ko. A no tuk tikah khan Van Bawipu ti khan tari nan puh. A van zoh tikah khan mino tuk kha si le midang a si la, upa deuh tar deuh hna khi an dir hnga maw ti khi a hngahnak ah khan Van Bawipu na si maw ti kha a van ti lonak kha si le Van Bawipu na cungah kan i lawm. Naute an van neih tikah an pi le an pu nih Indiana in an van tlawn hna le nan caam chungte ah na van kan telpi, nan kan pumhpi kan lawm. Hawi dawt hna, nan cungah kan lawm tuk ti kha hika tein van nolh ṭhan ka duh. Nizan ah kan chairman, mino chairman nih a van ti bantuk khan a voikhatnak, tukum a voikhatnak CBCF MI Youth Combine ah cun kan kal le hawi hlan cem ah kan phan a pakhatnak. Kan tha tho ngaingai, mi zong hi kan i hngak manh huaha lo kan va phan. Cun Lianlian kha hla sa i a hla hi a sang ngai fawn, Lianlian hi zeitindah si te hnga ka ti, a aw ṭha bak, a dongh tiang bak special an sak. Cun Ruby le, oh sorry, Miriam le Joshua kha an van dir bak le an hla kha an sakmi kha voidang ah hin phoih hnih nih minung pahnih an sak cang, an i palh lengmang ma kha hla kha, ziah a har tukmi hla an i thim hnga ka ti i an sak i an chuah bak, an aw zong ṭha bak. Cun Ruby kha thawhlawm thlacam si le a hnu a hmai i thlacam pawl kha cu pastor lawngte kan si. Amah bak kha mino bak thawhlawm thlacam hong dir le thlacam thiam taktak. Bawipa nih a kan umpi, nizan bantuk kan luh kan chuahnak zongah kan fale hna an mui kan hmuh hna tikah Bawipa an duh. Cun khika zong kan fale church school zong an cawlcangh ning kan zoh tikah kan tha nuam. Bawipa nih lam kan hruai ko seh. Bawipa nih kan umpi ko seh. Nu le pa hna kan dihlak in thlacam ko hna usih tite kha van chim ta ka van duhmi a si. Tuzan caan hmunkhat te ah Pathian bia van i ruah dingin kai thimmi Bible hmun hnih ah ka van rel hmasat lai. Hmunkhatnak kan van rel dingmi hi Rom cakuat dal 8nak cang 18nak kha si lai i, hika khin kan fale hna nih, thawngthawngte pawl nih khan PowerPoint in an van kan bawmh pah lai i, hika kan van zoh pah lai. Cun PowerPoint hi Mirang ca in kan van ṭial pahnak a ruang hi kan fa kan nau le Laiholh duhning tein an van tlaih khawh lo sual ah kan ti pah le tu hi Mirang ca in a van zoh pah ding hi nan tlawm tuk a si ahcun kan ruah pah ṭhan te la. I hika te zong hin kan van zoh pah lai. Cun duhsah tein kan chim lai. Cathiang kan van rel lai. Rom cakuat dal 8 cang 18nak. Atu caan i kan inmi teminnak hi hmailei, atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchun awk ah ka rel lo, tahchun awk ah ka rel lo. Cun hmun hnihnak kan van kal ṭhan lai. Galati cakuat dal 6nak. Galati cakuat dal 6nak cang 8nak cang 9nak te kha kan van rel lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun Thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlawh kan cuahpiak ko seh. Tuzan caan ah hin a tlangtar in kan thinlung ah van chia hna usih ti ka van thimmi cu, har ko hmanhseh Bawipa duhnak cu tuah ko usih ti hi si lai. Har ko hmanhseh Bawipa duhnak cu tuah ko uh si ti hi si lai. A pakhatnak ah Bawipa duhnak tuah cu zeidah a si ti hi kan thinlung ah bia kan i hal cio men lai. Cu biahalnak cu lam tampi in van phit awk kan neih cio lai. Bawipa duhnak tuah cu amah Bawipa zumh le amah nawl zulh hi a si kan ti ahcun a hmaan bik men ko lai. Bawipa duhnak tuah cu amah Bawipa zumh le amah nawl zulh hi a si. Cu he pehtlai cun tuzan caan ah hin Rom cakuat kan van rel tikah a fiangmi cu kan hmuhmi cu mithiang Paul nih atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei caan i kan sin i phuan a si te laimi sunparnak hi cun tahchun awkah ka rel lo ti kha a ti i biahalnak ṭhiamṭhiam bantukin zumtu dirhmun in nihin ni na nunnak in harnak na tong bel ve maw? Harnak hi kan tong taktak maw? Harnak tong tiangtiang in zumhnak lamtluan ah hin kar kan hlang cang maw? Tite hi ka thinlung ah um ngaingai. Zeicahtiah Khrihfa zumtu hna an nunning le an tuanbia kan zoh tikah kan Cathiang zong nih fiang tein an kan cawnpiak komi cu Bawipa kan zumhnak le a hnu kan zulhnak le a duhnak kan kawl i a duhnak kan tuah tikah hin harnak, challenge, zuamcawhnak a phunkip kha a ummi a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, na nunnak ka nunnak ah hin harnak a um bak lo, harnak ka tong bel bak lo. Ka zumhnak lamtluan ah dawnkhanhnak, dohnak ka tong bel lo na ti ka ti a si ahcun kan zumhning hi bia i hal awk a si men lai ti hi ka ruat ngaite. Cucaah Bawipa kan zumhnak lamtluan ah thil hmete in thil lianpi ah kar kan hlannak ah hin zei bantuk harsatnak te khi dah na ton ve ti hi ka thinlung ah a um ngaingai. Mithiang Paul nih Galati cakuat a rak ṭial tikah hin a ṭial caan hi AD 48 in 49 hrawngah hin a si lai ti si. Rom cakuat tu hi hnu deuh ah ṭial. Rom cakuat hi cu AD 57 hrawngah hin ṭial a si lai an ti i, Mithiang Paul hi a rianṭuannak zoh tikah hin thawngṭha bia chim ah hin a voikhatnak khual a tlawng. Cun Jerusalem ah hong kir ṭhan, a voihnihnak ai thawh ṭhan, Jerusalem ah hong kir ṭhan. A voikhatnak a tlawn lio ah hin Galati peng zeimawzat hi cu a va lut ti si. A hong kir, cu hnu ah cakuat hei ṭial. A voihnihnak ai thawh ṭhan, a hong kir ṭhan i a voithumnak ai thawh lio, a kal lio ah hin Korin khua i a caam lio ah, cucu AD 57 hrawng a si ti si, cuka hmun cun Rom cakuat hi a ṭial ti kha kan hmuh. I Galati cakuat a ṭial caan le Rom cakuat a ṭial karlak hi kum 9 kum 10 a rau hoi ti ko sih. I cu chungah cun Galati chungah kan hmuhmi cu zeitindah ti ti siah cun, a pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha zun lai, thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah uh sih, kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucu mithiang Paul nih a zumhnak nun bakin a chimmi a si. Amah mithiang Paul hrimhrim hi Damaska hauka ah Jesuh Khrih he an i ton hnu ahcun mithar a si cang. I cucaah amah nun hrimhrim khan pumsa duhnak lo, pumsa duhnak lam timi kha kaltak in thlarau hruainak le thlarau lo ah thei thlaici a tuhmi dirhmun ah khan dir ai timmi a si. Thil ṭha tuah zong cu a fial hna, a forh hna. Cu sining nun chungah cun a lut thluahmah ve. A lut le kum 7 kum 9 chung i Pathian rian a ṭuannak ah hin harnak zong cu a tong bawk ve. I Korin kuat nih dal 11nak khi kan rel a si ahcun khi chungah khin zeitluk in hla mithiang Paul nih hin Jesuh Khrih thawngṭha bia a chimnak ruangah hin harnak le dohnak a ton ti kha a fiang tein kan hmuh lai. Korin cakuat pahnihnak dal 11 cang 20 le cang 4nak te khan tlawmpal kan van rel ta lai mu. Voi 39 tuk timi kha Judah mi sinin voi nga ka in, Rom mi nih voi thum an ka tuk. Voi khat lungcheh ka ing, tilawng rawh voi thum ka tong i, voi khat cu suimilam 24 chung ti ah ka tang. Ka khualtlawnnak ah hin voi tampi tilian ṭihnung ka ton, mifir ṭihnung ka ton hna, ka phunhawi Judah mi hna sinin le Jentail mi hna sinin harnak ka hmuh. Khuapi chungah, khuapi chung ummi thil ṭihnung ka ton hna, ramlakah, ramlak i a ummi thil ṭihnung ka ton hna, rili chungah, rili cung i a ummi thil ṭihnung ka ton hna i, ka hawikom taktak a rak si lomi hlennak kha ka huah hna. Kha kan van rel deuh a si ahcun tam deuh kha kan hmuh lai. Hi Korin kuat hnih hi AD 50 ruk hrawnghrang ah hin ṭial a si ti kha si. A ṭial hlan i a tonmi pumpak bak nih thawngṭha bia a chim i Jesuh Khrih a zulh i a lamtluan ah a ton cuahmahmi thil kha an hong si. Rom cakuat a hun ṭial caan AD 57 ahcun hitihin a hong ti cang. Cu a tonmi vialte cu hmun khat ah a van chiah hna. I atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei caan i kan sin i phuan a si te dingmi sunparnak he cun tahchun awkah ka rel lo ti kha a timi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Khrihfabu kan hong si tuchun ah Bawipa dawtnak thawngin Bawipa nih lam a kan hruai, Bawipa nih a kan umpi, kan van i lawm tuk hna kan ti cuahmah lio ah hin a lang vialmi ah hin kan sining hi a si lai ti hi ka phan tukmi si. A lang lomi na nunnak ah, ka nunnak ah, pumpak kan nunnak ah hin Khrih he kan i tonnak, Khrihfa kan sinak, zumhnak nih a kan thlennak kha lang seh. A langmi vial lawng hi cu si hlah seh, a lang lomi ah tu ah hin kan nun hi hram bunh seh law. Cu hram kan bunhnak kan lamtluan ahcun harnak hi ton a ngamh vemi si ko sih. Harnak kan ton deuhdeuh, cu harnak cu phun tampi a si ko lai. CCOC tuanbia hi upa deuh nih cun kan thei dih lai, kan ngakchiat lio te ah hin CCOC an hong lai ti ah hin cun kan rak i ngaih tuk. Kan khua in, Thangzang le kan khua hi meng 10, meng 4 lawng a hlatmi si le, Thangzang i hong ding an si poh ahcun chun hlan ah an hong phan le zan lei pum rak si lengmang. Thlantlang kiki pa an rak ti le, cunih cun thawngṭha bia rak kan chimhmi hi ka rak philh lo. CCOC rian kan ṭuannak ah nan phaisa kan herh tukmi si lo. Khualuhnak kutka i an kan donh i ni hnih zan hnih zong rawl lo i an kan kham zongah hin a poi kan ti lo. Ti hi biatak tein a rak chim. Cutlukin CCOC palai hna nih thawngṭha bia an rak chimnak ah harnak an rak ton vemi te kha ka thinlung ah a hung ngaingai. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian na duh tuknak, thlacam na duh tuknak, Bible rel na duh tuknak, biakinn phak na duh tuknak ruangah hin nan naih bikmi na nupi sinin maw, na va sinin maw, na fale sinin maw, na nu le na pa sinin maw, na hawikom sinin maw, zeizei aw an um lo si ahcun thla na cam lo tuk si kho men. Bible zong na rel lo tuk kha si kho men. Asiloah a rel zia maw na va thiam tuk hnga, a thlacam zia kha maw na va thiam tuk hnga. Caan tampi hi kei hi thla kan cam ah hin khupbil thengtheng te hi ka va uar le hi. Hihi khupbil i ka cam thengtheng hi ka pawngkam i zumtu hawi hna nih hin an siarem lo tuk sual hnga maw ti khi ka ruah caan khi a va tam ngai tawn ve. Ka hei chim duhmi cu a khupbil bil lonak khan thla na cam nun, na cawlcangh nun a tlawmte tel khi na pawngkam mi hna nunnak a hnursuangmi thil te a um lo si ahhin cun kan tuah ning, kan nunning hi a hmet tuk ruangah si rih hnga maw, kan i biatak lo ruangah si hnga maw ti hi ka ruat ngai tawn. Salm 126 cang 5nak te ah khan kan hmuhmi cu mitthli he thlaici tuhmi nih lawmhnak hla he an zun lai, lawmhnak he a thei kha an zun lai ti kha si. Tuchun na nunnak ka nunnak ah hin kan thlacamnak, Pathian bia kan duh i Bible kan relnak, biakinn kan phak hnawhnak, mi nih hmuh lo karah Pathian he kan i pehtlaihnak nun le lungput hi kan nunnak in i biataknak taktak mitthli tla tiangin harsatnak lakah, zuamcawhnak lakah, soiselnak lakah kha sining chungin kan van luhpi ve tik, kar kan hlanpi taktak tikah hin a theipar hi a chuak lai. Rick Warren cu minthang tuk a si, pastor minthang, catial zong thiam. Caan saupi a nguh dingmi miaknak hlawknak kan hmuhnak ca dingah cun caan tawite harnak cu thim ko hna usih ti si. Hika zawn ah hin Hebru dal 11 cang 24, cang 25nak te kha van lak cu mu, Rick Warren nih. Hebru dal 11 cang 24nak ah cun zeitindah kan hmuh tiah cun, cun Moses kha a hung upat tikah Faro fanu fapa si a duhter lotu kha zumhnak a si. Sualnak chung i caan tawite chung i nomhnak in Pathian mi hna sinah sifah in kha ai thim deuh a ti. Pathian mi hna sinah sifah in kha ai thim deuh. Cucu Moses nunning Hebru catialtu nih a van kan chimh ṭhanmi a si. Dawtmi nu le pa le nau hna, kan nunnak ah hin thlarau lei in puitling kan sinak deuh dingah Prophet Elisha nih Elijah cu a zul peng le, a zul peng le, a zul peng le a halmi cu zeidah si, na thlarau let hnih ka pe a ti cu mu. Na thlarau let hnih ka pe a ti. Kan nunnak lamtluan ah hin dawtnak thinlung a nei deuhmi nih hin neih chinchin hi kan i tim awk a si. Thlacam nun a neimi nih hin neih chinchin hi kan i tim awk a si. Cun khua ruat kho, si khawhnak thiamnak, mah le pahrang cio in Bawipa nih thluachuah a kan peknak zawn ah hin karhter kha kan i zuam awk a si. Cu zawn ah cun kanmah leikap in i hnek kan hau ve. A har ko zongah kan i hnek a si ahcun Moses bang amah caah cun a nuam tuk dingmi Faro fapa bantuk i siangpahrang inn chung i ṭhan le thadamte nun cu a nuam tuk dingmi, asinain cucu a kaltak i a miphun vialte hna luatnak ding caah lawngṭam ken timi caan saupi a nguh dingmi thlarau hlawknak caah khan a nunnak a pek. Cu bantuk sining cu dawtmi nu le pa hna, nihin ni ah ruat ve ko hna usih ti te kha sawm kan duh hna. Pathian duhnak tuah kan timi le Jesuh Khrih zulh kan timi hi thlarau raldoh a si ko. Thlarau raldoh bak a si. Billy Graham nih hin a timi cu kan ral hi Satan hi a thiam tuk a ti. A thiam tuk i mi tha van chiatter, mi van ṭhihpheih zong a thiam tuk a ti. Cucaah cun hika zawn hin kan van zoh a si ahcun a pakhatnak ah nu le va hna hi ralchiat ai kan i ṭhihpheih kan hmang cu tuah hlah, na tuah kho lai lo cu hei ti bantuk. A nangmah hna cu ve a thawngṭha chim ah na va dir lengmang hei ti bantuk. Thla zong sau tuk, na thlacam a sau tuk hei ti bantuk. Khi i forh si lo khan Vei ah ralchiat tu kha kan thleih tawn caw. Laura nu hi kan hnu ah khan vei ah Khrihfabu nih khan a hnei dawt tuk le anih mino a si ah khi mino na si le vei ah khi catial hei ti bantuk hi na kan bawm kho la an ti le nupa bak nei a inn ah an rak len le inn ah an kal le secretary rak kan tuan piak ko an ti le ruahnak van ka hal le na tuan kho la lo kei ti ci mu, na tuan kho la lo ka ti mi ka khat kha ai zum cang caw. A hnu ah cun ziah na tuan kho la lo kan ti mi cu a langhlat cun na sining taktak cu ka theih lo ca pei kan forh ngam taktak lo cu ka ti le aw ka ti na ti tikah khan ka tha chia ve cang cu te ti le khirhna cu aw ka rua ti aw ve anih caah cun ka kha thazaang ngaingai a va si ding mi kha keimah nih cun ralchiat kha ka hei, a ral kha ka hei chiat kha bantuk te hna kha innchungkhar ah hin a um kho. I ṭhennak a chuahtertu thil hi a tam tuk. Ṭhennak thil a chuahtertu a tam tuk. Cun kan innchungkhar kan nunnak ah hin daihnak, lawmhnak a umter lotu thil hi a tam tuk. Cun a lenglei in a hong lutmi thil, a ṭhalo lei kapin thil a kan hmuhtertu bad influence a tam tuk. Cun tukforhnak ah hin vei ah kan i peih lengmang. Sualnak chungah hin kan i ciah zungzal. Sualnak tilian a hong thawh tikah si ko seh tiin compromise kan i tuah. Kanmah nih do le tei i tim loin a sungtu kan pek. Cun thla kan cam lo tuk, prayerlessness, thla kan cam lo tuk. Cu tikah thlarau lei in kan rocar. Cun Pathian umpinak bak kha kan al, kan kham. Kan cohlang duh lo. Pathian cu Pathian kan ti rih ko. Asinain Pathian kha kan nunnak a laifang ah, center ah hmunhma kan pe ti lo. Kan i phorhlawtnak, kan i uanthlarnak nih khan duhsate khan Pathian kha a leng ah hei chuah, hei chuah, hei nam i cu tikah Pathian ṭhawnnak kha kan nunnak ah hmual a nei ti lo. Cu sining pasarih cu Billy Graham nih hin innchungkhar zong nan i ralrin awk a si. Pumpak nan nun, thlarau nun ram zongah nan i ralrin awk a si ti khi hika zawn ah hin fiang tein a kan chimhmi a si. Hi thil pasarih hna hi a sung kan peng bak i kan tei ko kan ti si ahcun kanmah kha kan khuh lai i thla na cam tawk, na ti khawh tawk te kha na kal ceumau ko lai. Sihmanhsehlaw ṭan na van lak deuh i thlacam nun hna neih na van i timh deuh. Thlarau muisam sining kha na van uar deuh, Pathian na duh deuh, Pathian daihnak na kawl deuh, lawmhnak nun na kawl deuh, na thazaang ṭhawnter nai timh a si ahcun pawngkam khan dohnak kha um lai. Asinain kha dohnak um tikah, soiselnak um tikah, ralchiattertu thil an um tikah a sung na pek a si ahcun cucu thlarau raldohnak ah na sungh a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, cu kan nun lamtluan ah Bawipa duhnak kan kawl kan ti i Khrih kan zulh cuahmah lio ah hin kan tonmi challenge, harnak kan timi hna hi kanmah tu nih kan tei lo a si ahcun kan nun hi a pil thluahmah ko lai. I mithiang Paul tu nih cun kan rel bantukin kan pawngkam ah, kan karlak ah, kan hnu kan hmai ah zuamcawhtu thil a um ko zongah Bawipa duhnak cu tuah ko uh, tuah ko uh ti kha a kan fialmi a si. Cucaah cun pei a kan timi cu thil ṭha timi ṭhatnak tuah kha ba hlah usih, kan ngol lo ahcun a theipar kan zun caan kha a phan ve ko lai, tiah a ti cu. Nihin ni ah Bawipa duhnak na tuah cuahmah mi ni thawng khin hei tahchun usih law, cu tangah cun zeidah nai lunghmuih bik? Zeitluk tiang dah thlacam nun na neih? Zeitluk tiang dah a lang lomi na nunnak ah Bible rel nun na neih? Zeitluk tiang dah a lang lomi na nunnak ah hin Pathian he nai pehtlaih? Bawipa he caan nan hman. Cu sining cu na tuah cuahmah, na nunpi, kai nunpi cuahmah lio ah hin dawnkhantu, soiselnak thil a phunkip a um ko lai. Sihmanhsehlaw cu lio caan ahcun mithiang Paul nih thazaang kan pekmi cu ngol hlah uh, ngol hlah uh, ngol hlah uh. Nan ngol lo a si ahcun a theipar nan phak kha, nan zun kha a phan ve ko lai, tiah a ti. Minung nih hin pumsa duhnak lo i thlaici va tuh timi le zumtu hna nih pumsa duhnak lo i thlaici kan va tuh le thlarau duhnak tuah timi hi zeidah a si ti hi keimah zong ka ruat ngai ve le. Hihi Bawipa nih a kan fiantermi pakhat si ko rua tin ka ruah. Pumsa duhnak kan timi ah hin thil tampi a um. Fawite in kan huammi paoh va tuah zong ka si ko lai. Kan thlarau nun he aikalhnak a lang bak colhmi kan tuahmi zong kha um ko lai. Sihmanhsehlaw duhsa tein kan nun a ṭumchuktertu thil kan vai thim in kan tuahmi zong kha si ko lai. Bawipa lamhruainak in B.Th. ka rak dih hi 2008 ah hin si cu mu. Hi Halkha ah si. 2008 March thla hong si le Halkha Bible siang ne buai lak hi a nuam tuk caw khi lunginpi ah khin kan rak la hna le. Mah cu lio ahcun dawtu hna zong an um, laksawng tete khan van kan pek le phaisa ka rak nei ngai cu. Phaisa ka rak nei pah. Ka nei ngai ti kha cu van la deuh ko ning, ka rak nei pah. I mah cu ahcun ka rak ruahmi cu phaisa ka nei pah. Ka tlung cang lai i Halkha in sihhmuh tlun timi cu, Halkha i sihhmuh in Halkha hon ṭhan timi cu a si kho bak ti lo. Cun kumpi kum li chungah CCU sianginn ah ka theihhngalhmi ka hawile vialte he hin kan i komh hawinak, kan i theihhngalhnak a cat cang lai. Telephone zong um rih lo. Facebook a um rih lo cu mu. Cucaah cun kan i pehtlaihnak a cat cang lai i ka lung a leng tuk te lai ti bak ka ruat. Aho minung pakhat kha ka va ngai tuk lai ti awk lam cu an um ve lo mu. I an va um lem lo. Timit ah kan hei kal tawn, khi kan vai chok tawn le kha hrawnghrang kha ka van ngai tuk te lai ti ka ruat le cu lunglen tuarnak dingah cun zeidah ka tuah hnga, a ṭha bik hnga tiah kan cassette fate kha hitia kha kai cawk lai ka ti. Hi kai cawk lai i ramhla hna, love song hna, ṭepkhuai hna kha Halkha in kai cawk lai, kai tlunpi lai i ka hawile pawl ka van ngeih hna poah khan ka ngai la. I ka ih lai te, cu hla te cu ka chuah lai, ka lung van leng tuk lai i cu cassette te cu vei ah ramtang zong kai kalpi lai, a nuam tuk lai, ṭha, cu cu ṭha lai ka ti. Nain cu nih cun a ka ṭhathnem taktak lai maw ti kha ka ruat. Le cu lio ah cun thil pakhat hong si le radio i cawk ti kha si. Radio nai cawk a si ah hin cun ve thawngpang tete zong na ngai pah lai, Mirang holh cawnnak zong a ṭha lai. Cucaah cun radio i cawk ti khi a hong um le cu thil pahnih bak cu ai pai. Ai pai le sianginn bak cun minute 40 bak khua chungah cun kai thawh ka kal le atu i Place 2 ah khin an dawr ka phan bak, zeidah ka cawk lai ti kai fiang rih lo. Cassette fate cu 5000 si, radio cu Texan 13000 si. A man ai dang tuk, zeitindah si lai ka ti le kai ruat le nain zei si hmanh ah hi cassette kai cawk a si ahcun hla ka ngai lai, kai nuam lai, asinain hi nih hin ka nun lam i ṭhathnemnak a ka pek dingmi hi a ṭha lo kho men. Cucaah cun radio hi cawk ko ning law, Mirang holh hna ka theih lo bupin va ngai ko ning law, hihi hmailei ka ṭhanchonak siang ko hnga lo maw ka ti i 5000 i cassette cawk dingmi cu caw loin 13000 bak cun radio cu kai cawk. Le ka tlung i radio cu ka van ngai tak i cu radio zong cu Mirang holh a thiampi ah khin an ka rel la ti ka ruah, a thli tein ka ngai. Thang deuh ka van chuah le, e kha Mirang holh na thiam pah rua, van kan lehpiak an ka ti lai ka phang, a thli te khin ka ngai. Vei ah Somalia kong khi a van chim cu, Somalia i an capital cu Mogadishu ti si le cu hna cu dictionary ah ka va kawl cu, cu mak khi ka rak si. Sinain radio cu ka hei ngai, ka hei ngai le kum khat kum hnih ahcun mah kha nih khan Mirang ca tampi khi a rak ka bawmh. Cu kong cu ka ruah ṭhan tikah hin, aw, minung kan nunnak ah hin Kan tuah hnga ding, kan ca i a herhmi thil hi an rak um ve ko nain i thim a har. I tuah kan duhmi ciocio caah hin khi a fawi deuhmi, a ol deuhmi, cikkhatte ah di a kan remhtertu, lung a kan lawmhtertu thil pei tuah a fawi deuh hi tiah ka thinlung a um ngaingai. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cu bantuk sining cu nan nunnak ah nan tong ve cio men ko lai. Mithiang Paul nih fiang tein a kan chim. Kan taksa sinak, kan huam lonak asiloah thil pakhatkhat tuah kan duh tukmi sining ah khan kan sining chia loin thlarau duhnak tu a kawlmi si hi hika zawn ah hin fiang tein a kan chim. Mithiang Paul nih hin ṭhatnak tuah kha bah hlah usih, kan tuah peng a si ahcun a theitlai kan zun kha a phante ko lai a ti tikah hin ṭhat timi hi mi langhngan in mi thil kan va ṭhenh, ṭhatnak kan tuah, a lang i kan tuahmi lawng kha si lo khan kan chunglei in a rak i thok cang. A ṭha timi sining kha kan sining lai thok cang. Khakha a biapi ngaingai. Hi ṭhatnak a timi zong hi hika zawn ah Mithiang Paul na chim tikah hin Thiang Thlarau he ai pehtlai bakmi si ko ti si. Thiang Thlarau theitlai timi kha dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak, mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si a ti. Kha nun bak kha kan nun i a chuak ding, kan nun ah ai erh i kan nun ah a hmin i kan nun in a chuak dingmi kha an rak si. Cu sining cu nihin ni ah kannih zong Khrihfabu nih hin pumpak kan nun ah siseh, innchungkhar kan nun ah siseh, Bawipa duhnak hi kan tuah taktak maw? Bawipa duhnak chungah hin kan um maw? Kan ti tikah hin kanmah hrimhrim hi, kan sining hrimhrim hi Thiang Thlarau lamhruainak le sining chungah cun a um maw? Cu Thiang Thlarau hruainak duhnak chungah cun kan nun hi kan chia taktak maw? Cu sining i nun timi tu cu a fawi bak lo. A har ve bak. Dawtnak timi biafang hi kai kan van chim ahcun a thlum tuk nain dawt timi van tuah taktak te a har kha kan theih. Ṭhat timi zong a har kan theih. Mah le mah i tei khawhnak, toidornak timi vialte zong hi a har kha kan theih ko. Asinain a harmi thil kha Mithiang Paul nih hika hin a kan fial ko. Cu thil kan tuahnak ah hin harnak um ko lai. Mithiang Paul hrimhrim zong a nunnak kan zoh tikah Pathian rian a ṭuannak, dawtnak thinlung he mi vialte nih thawngṭha thei hna seh. Mi vialte nih hin an hna in Jesuh Khrih khamhnak he thei hna seh law, thlarau nunnak co ve hna seh ti a duhnak le ai timhmi rian ah hin harnak a tong ve ko. Kannih zong Bawipa nih lam a kan hruai, nihin ni tiang kan umpi. A leng zohnak cun, kan i kom hawi tuk, kan i daw tuk hna kan ti, kan van thei dih caw. Kan van chuak, kan kut kan i tlai hna, anih a dam maw kan i thei hna. A leng i zohnak cun, DCBC cu an i daw bak. Asinain chunglei ah zeidah kan lawh? Chunglei ah hin i dawtnak kan nei taktak maw? Ṭhatnak, lawmhnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak, mah le mah i tei khawhnak nun timi hi kan nun ah hram a thla taktak maw? Kha nunte kha kan hram a si ahcun, cucu thingkung tiva kam ah ai phun i, ti nih a zungzal in a hram a hnawnter i, a thei a tlai i, a hnah a hring zungzalmi bantuk khi kan si ko lai. Pathian duhnak tuah timi a fawi lo, harnak lam a si. Harnak, zuamcawhtu thil a tam ko. Sihmanhsehlaw cu harnak nun chungah kan i hnek a si ahcun Bawipa nih a theitlai a kan zunter hi a phan ve ko lai. Cacawngmi nih cun kan theih tawn. Kan nu le kan pa zong nan cacawnnak cio ah nan theih cio lai. Sianginn kai i cazoh cu a har tuk teh. Carel a har tuk teh. Zan khuadei dengmang hna i cazoh cu a har tuk teh. Sihmanhsehlaw cikkhat harnak, pumsa fahnak, mitkuh cim lonak, retheihnak cu van i hnek ah khin pei a theipar cu hlawhtlinna a um cu. Kan nu le kan pa hna lailei nan um lio, kan um lio tham ahcun lo kan tuah cu teh, thing kan hau, kan duah, hi ti thlaici kan tuh, kan thlawh, kan sial le kha vialte kan i hneknak a theipar harnak kha pei kum dong ahcun kumvui cu a hong chuah cu. Cute cu thlarau nun i kar kan hlannak zong an si. Nai hnek deuhdeuh, harnak lak zongah pawngkam nih harnak an kan pek zongah, pawngkam lakah kan um i serem lonak le a phunkipte zong khi a hon um sual zongah, na thlarau nunnak caah cun i hne ve ko, thlacam ve ko, Bible rel ko, Pathian fuh ko, Pathian sinah na sining chia ko. A fawi lo, a fawi lo. Thlarau nun ah hin hruainak ah hin na nunnak chia ko. Thil fawi si lo, sihmanhsehlaw cu nun chung i kan kal a si ahcun, cu bantukin Pathian nih tuah hna seh tiah kan duhmi thil ṭha kan tuah i cu nun ahcun kan i hnek a si ahcun a theipar kan zun caan kha a phan ve ko lai. Tuzan caan ah kan i ruahmi a biathiang Bawipa nih kan dihlak caah thlawh kan chuahpiak ko seh.